Bithung constituency arlo dongka mongka mahawar Langsudo pathu aklam along APHLC kekroi atum thurpak kachesong. Non hedjong emisia kilik along Bithung constituency arlo aja ka polling station along lamki klang aputha bini APHLC kacharia tungapen APHLC kekroi atum pen Bithung constituency arlo re-election mate uthot jokthoi khidamjipu atum thurpak pen kachesong pon dongka mongkam pen beta live apharanki beselin leng report. Lasi bini dah itu labangso a playground long pathu aklam long dong so korban kachetong bang gelahen long ilitum that immediately honorable DC West Karbiang long ilitum han nang humri be ilitum han assurance nang pinangji de Bithung constituency repolling before po idak assurance nang pinangji kali dang de ilitum kachesong intonte Yong si itu election sundun pen election bang yong si undemocratic pen claim that democracy around power that pen si claim pulotang te lake election kali Cetok Henry no autonomous state jangan kepihay ng mo jangan kepihay ng mo jay ka to sa pihay ng mo lauriket ka to Jordan itong kre lauriket ka to Jordan itong kre ito makimang dapat happen kachesong aklam long itu tepat untuk tadi gitu anak konten ini niat berpasnya Tuhan ada penjelasan kami bertekad setiap persita bicara kemarin yang berpohon datangin berkata juga berpohon masih berpohon ini pun dikonsumsi kenapa lalu di Bungeng Kamar Konstitusi Arlo Bangke di election Bangke election bangke to thurpak pitani Bithung election tunai Bagaimana itu pindah Pini labasar kachesong ang deng bangke dagang si kijudlo dakten la kachesong ang deng do si kijudlo pulutangte kadto kada dakten bangke slogan ke hang bangke ing tonang po dakten bangke ing samchin kaya teng kaya mangsik kadto kada pucok ima ini tungke bangka prekesan kali elami ki charju itung charju thek di itung ke charju thek lapen songja phanaman sipu itung bangke chetong charkan bangke tungke vive rasi takben itung kachesong nangke kijudlo apo kijudlo the all party hills leader conference men gedak ne tum party candidate set ponlom
parjap pon lo labang so ka parjap dun pencil itu election campaign patang lo lasia tumi bangke polling day lo ke jok nang por ni lo lasi atumi nili tum ta election procedure ko pp mala soteng pencil itu claim dun lo lili tum ke cheng ko piloma election polling agent nili tum Hongke bra sirke polling station long tan iltum ke set dun RG ka pang ni dun RG pansi iltum chi sik pon lo iltum training chi pilo ni thoma prang pen la so teng ben iltum claim pon lo sita hongke bra pho polling station long karbi rong supia polling station long bangke nilitum APHLC pen ke toy dung polling agent atum pan bang hi ni phanta polling agent polling row station room pen sandam flut si in returning officer make angno can see one that see hong ke sab karbo sai bang la gunda tum claim pon BJP pen ke toy na gunda tum claim pon la si atumi election polling station number 35 long bangke totally free and fair election e kali pin lo la election nil tum polling agent bidun de da phi bangke la tum BJP tum ke claim bangke ang ton voters tum phan ke amithang aning ke hang vote pa joklong lisi BJP agent atum si halada hengpo ballot box long jok dat chilo la ke kaduk we da chini lo la ken thongke bra pho polling station long chot kali kaduk we si thongke bra sirke ba polling station long ta la som sile lang tum claim lo som dak taksi rong guru long tame halada ka chi chok ka heng do kok lo tum preng long la pen han thora rong long hadakta polling agent phan nang plung hits padolong delo tara dubi polling proxy do haladakta ilong ta insam jin free and fair delo kachar plung kaduk kavelo ajak employee tu teacher tu doctor tu tum preng long son ta vote nang jok pan wang lo dos arjana phan ke ber a support a symbol theklong lo amat hala so voter slip bang BJP agent tum endun der ma war hit la son claim pon lake lahai ke non ta victim tu non ta dak to erlo lasi la so bangke le tum totally blaming tum state election commission ta totally failure lo la son dak taxi dak district administration law and order ke lang tum ta totally failure lo la pen lake totally undemocratic la pen totally free and fair election ke kali pin lo lasi Bithung constituency ke isi hini vera polling station kali thongke bra sirke polling station longta manipulate la tum claim pon na block no sai pansi lasi ni we demand ladak bangke re election si kenang wet bo lake li tum ke hang lo lagi ini duk ni me alam ili tum demokrasi adet angbong election hotke kamat hakem mi pen akemin nei amuni kang vai ku haladak election a lolong keto an ke non tuliram rong hang ke alang li criminal akam si claim to wrong lapen alang li gunda kiri akarbar si claim to wrong election buke kapit election of han ke kapit thi to akam si alang li claim to wrong ne tum ka chini ke alang li do tik to ke alang li da politics along do tik to ke alang li la democracy apen election ye kapit thi akam si claim to bomb lapen non mat ke la Bithung reng thama to ke nilitum kadiman lake ahok petman se kadiman lake re-election dobek nangi athema nilitum non chot kali aphang pen loha kicheng pen omasi lat alang litum kai ke nilitum meeting ke do alingta nage chok nage theng dun to pusan karbar claim ver al gunda akam alang liante ame thang ta gunda ma pen ke gadowe phanda la ahomosti alang li long ki dun tu ban an ke gunda akam si pa claim turong la potsi ni tunge ka demand lo la Bithung reng thama a constituency MSC constituency ke इंग्रजी पेन पुदाम लोटे a situation si vitiated lo vitiated mane lada ke pasa urdur lo hino dak lo lake un elo la ake me akam ke claim un elo lada ala la non na tengke la potsi ne litung demand ke da ke re election do nang jik re election pe do ji fanan do men gubia sai lo deng non ne tum pini cheng lo ne tum rat aja kong ni tum rat ading ke hang da je klang lo la pen ni litum mathalo dispur ka je tong dam nang ye tum aphan ni tum je tong dam ji busi mathalo la non counting aphan alang litum counting aphan si order pibek nang ji la
เป็นเราที่ต้องไล่ state election commission ท่านละดีที่จะเล่นตอนนี้ไม่ปูเราที่ทำกันเจะดูสารสนเทศ lagi tek lo state election commission yum ke la kaji chok kaji theng doji me law and order yong si me free and fair election pe do e puchini lor si alang litum election ka pe do ke di dak ke alang litum baru pe dolo ante army police wan ra pa pe do de det pe pot lo police atumanta hala gundagiri atum long si dun tu toy atumi nelitum APHLC atum a hokpet pen to ni ge police tum correct ke di na tum kadu beta TV long da malam si pul hai sita BJP thunge la district hinyang ba arlo ta claim lap lo thunge kopi ne de ke claim tap do tubi ke inot amoni ke wanglo alang li polling election dam ji pulo mat alang li mena bangke hala service belot atom hansi jok et lo ko pu alam lo lake service belot ko amoni ke service belot kalide lapen ako bang kri si ha lang meglu asoro bang wanglo bang crazy amen ke la BJP tum jok et lo alang li tum le lia koma la si la along ta son do ol la so BJP tum tu ke claim ji ke la pu ke claim bom tu la tu ke claim bom lo la si la halai hoi anta ni tum condemn lo dia long ta tek long rep lo la policy alang li la state election commission ke ini ta ja ko ve alang li ke पंचायत पेन से पिंचोंग पट के नीली तुंगे ला पंचायत पेन को पिंचोंग स्टेट इलेक्शन कमीशन के कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 243 एम अलोंग तक टॉप दो अलंग ली के शेड्यूल अलोंग के काम क्लेम एक सिता अलंग ली फन पे क्लेम बॉडी दे नीली तुंग गवर्नर फंता पुदम लो गवर्नर दा नी तुम फन के टोंग कप तेरी ला पेन एचडी मिनिस्टर जुगेन मोहन फंता नी तुम जे टोंग दम या फन आंग देंग सी दे ऑफिस आंग देंग सी जुम इंग होंग फ्रोंग लो अलंग ली का फेरी mat ang hap along pen alang li chite war thu phak man nan ni kat jui ke la puson sil alang li nili tum bhan ge pheri seta la gundagiri tum alang li tum kang on dun thu la ke ni tum sap aning dok de police tum manda gunda tum order sia pe kroi dun thu la ke SP ta thang da chiplang be de lo DC ta thang da le be de lo administration ante failure lo la pen home minister ta Himanto Biswa Sharma budi alang li ta failure total failure lo alang li la pujo la si nilitum ke la alang li phan ke ni tung ye ning the lu la si non ke la re election do vek nang ji la lo la isia constituency bang ke la pen la re election mate repolling ang tum ki hang bom ke repolling gali re election bang re election ki hang bang ante dak Bithung pen chama mate kap along Bithung constituency chotana la Ripol mga long prek ra dolo hala le ason ka prek ro lagi isia polling station alama ba hala duaram lata dapen amring ta dolo ne pilone hala le ason ka prek lo lagi penaptang det ko he lagi constituency ala gundagiri kali gundagiri podlo mene ta local isolated hala bang seta lada ka bang ke constituency adang isya masih gundagiri si Pinchong tulo 39 polling station si pahin no dak hangjang le Kita dah kacingin dalam tebu tak hansi mah. Pini lada Langsudo pathu aklam along Bithung constituency lapen Hamren constituency la constituency hini cingrum pet pen lada pini Langsudo pathu aklam along pini kachingrum lake re-election kapidoji aputhak athema kidamtang patumi 8 June 2022 arni election kapido aron repin pensi kapido lapen BJP phansi vote jok nang jipu ke ther ke hap la ni tum krai krai non chota kalila jongsi re-election non iprang ke bangjila pedo thusarang rei pulotang te laki ladak Langsudo afil penchenglok Bithung constituency penchenglok 26 constituencies tame la kachesong ji la ben council athengno ladak hangdamji thandamji peredamji la ben state along sidami Himanta Biswa Sharma ke claim ke dam aron repin
tara langso nang kido tip tara langso ni ket ni krepo haladak nang kido la aron repen la ilitum kroy nang ne la pen Bithung MSC constituency la bangke APHLC tumapan ke vota ami thanga vota mi thanga phanta chipilong le la pen chinglok office APHLC sai hem ipri abatai arni aminit la puson ke chisong la ni tum ke chisong thipji la pen ke hem nang ki free read nang ki free office hem nang ki free la pen APHLC a hok asong aphan ke dong thip la bangke gundagiri kadak nang chiplang bangke la ilitum all karbiang nong east west di mahasaw atung anstami chisong with jil ke la pen ke nilitum so arlo asong atung nang sitami pinsumar kachi songalong nilitum ta pengkam kachi jordan non ke praktanglo JP don sarpimat okorjang kadug kawi doan sitami kachi songalong klam nilitum wang pemesi thitame rengtame hey anong BPC ladak ng mantanglo lapen kachi songalong lake do or die Hisita, Rengsita, Article 244A, laki autonomous state, lapen Article 3, Part 1A of the Indian Constitution, labang ke hempre kang tin, la ilitum, long de tik-tak, ilitum, hitame rengtame chisongji. Lapen, so arlo song women wing atum, a constituency, tinatum stami, a PS, tinatum stami, so arlo song tundo, atum non, kachipang tang-tang, lapen ningisi, chirok-tok, phone, pen kilang pen chenglok jirpo kachithan pen chenglok meeting mai ki dolong te non ki suarlo sotum penang an asong kachingum penang an armu kachingum labang ke nithini mohini pen sinitum chitekam laten nitum kimang suarlo sotum labang ke reservation labang ke langapha Rajasthan Maharashtra Jharkhand Chhattisgarh lahayalong anstami ladaki 55% kipi bonta Karbiang long labang ke la northeast along bangke ladake 33% lanchot kalisi 55% reservation suarlo song tumhans tami man peng pipo nanji la pen suarlo pensi pinso mara tumstami amahang nang theklo lasi India ke ladak Mahatma Gandhi ke suarlo song pinso song aphan anta hemprek tang thim ladake je song wet nanji pusi hemprek long lo lasi Karbiang long east west dim hasaw sa tami hemprek tang thim ke long jiaphan pinso arlo so ka je song labang ningi si song nanji la pen ke kudak si ke chokchi ballot paper patumi sitami e doniar roso haladak alang ditum kachis alang ditum ballot box alang ditum agent mate polling agent I card awi pinpensi alang ditum haladak ballot paper ke ballot box kipon haladak kachong hupen bonta police atum haladak net aritum don cheksi haladak kini puling haladak arlo along an haladak ponda labang ke litum kroy nang ne sang marli elitum akimang lagi itum kaduk kawita APHLC phansi song thiji APHLC akimang ke elitum hempre kang tim phansi tum song thiji re-election ka donangji polling agent atuma phan an la polling